إلى أن قال: الحادي عشر. عن أبي سعيد عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخذف، وقال: إنه لا يقتل الصيد ولا ينكأ العدو، وإنه يفقأ العين ويكسر السن. متفق عليه. وفي رواية: إن قريبا لابن مغفل خذف فنهاه وقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الخذف، وقال: إنها لا تصيد صيدا. ثم عاد فقال: أحدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنه، ثم عدت تخذف لا أكلمك أبدا. Dari Sayyidina Abu Sa'id Abdullah bin Mughaffal, adhâbu, نهى رسول الله, nyegghâ bhâsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, عن الخذف, dhâri ngancan. وقال, bân adhâbu bhâsa Rasulullah, إنه لا يقتل الصيد. Saongghuna ngancan ghânèka ta' matè'è. Ponapa ngancan dâ' ka hèwan buruwân, ولا ينكأ العدو, bân ta' matè'è ponapa ngancan العدو dâ' ka moso. وإنه يفقأ العين, bân saongghuna ngancan يفقأ العين panèka makècèk ponapa ancanan العين dâ' ka mata. ويكسر السن, bân mapecca ponapa ancanan السن dâ' ka ghighi. متفق عليه. وفي رواية, bân è dhâlem sèttong riwayat, إن قريبا, saongghuna bhâlâ, لابن مغفل, dâ' ka Ibnu Mughaffal, خذف, panèka ngancan bhâsana bhâlâ, فنهاه, maka nyegghâ bhâsana Ibnu Mughaffal, ه dâ' ka bhâlâ. وقال, bân adhâbu bhâsana Ibnu Mughaffal, إن رسول الله, saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, نهى عن الخذف, panèka nyegghâ bhâsana Rasulullah, عن الخذف, dhâri ngancan. وقال, bân adhâbu bhâsana Rasulullah, إنها لا تصيد صيدا. Saongghuna ngancan panèka ta' aburu ponapa ngancan صيدا dâ' ka hèwan buruwân. ثم عاد, maka karè-karè abâli bhâsana قريبا, فقال, maka adhâbu bhâsana Ibnu Mughaffal, أحدثك, anyarètaè bhâsana kaulâ dâ' ka sampèyan, أن رسول الله, dâ' ka saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, نهى عنه, panèka nyegghâ bhâsana Rasulullah, عنه, dhâri الخذف, dhâri ngancan. ثم عدت تخذف, maka karè-karè abâli bhâsana sampèyan, تخذف, halè ngancan bhâsana sampèyan, لا أكلمك أبدا, ta' bhâkal nyaca'è bhâsana kaulâ dâ' ka sampèyan, أبدا, salanjhângnga. Hadis panèka ghi' pagghun bâdâna neng è dhâlem hadis, باب في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. Bab è dhâlem nerrangaghi marènta pentingnga ngèrèng lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neng ka'dinto èdhâbuwaghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam نهى عن الخذف, nyegghâ dhâri ancanan. Sè partama, الخذف, ancanan, ka'dinto sè èmaksod nyabâ' bâlikèr dâ' ka ponapa nyamana, tonjhu' dhudhing, pas èancanaghi kalabân pol-ompolan. Sapanèka. Dhâddhi padâ bân orèng amaèn lèker ka'issa. Dhâddhi padâ bân orèng amaèn lèker, tek, èancan sapanèka. Panèka termasuk kebiasaanna orèng è zaman jahiliyah. Ngancan sret. Pon, marè, panèka. Dhâddhi panèka sè maksod ancanan sapanèka. Lah, panèka ècegghâ sareng Rasulullah. Ella jhâ' ngancan. Ngancan jârèya tadâ' manfaatta. Ngancan jârèya ta' bisa matè'è hèwan buruwân karna sè èancanaghi bâlikèr nè'-kènè'. Kan nè'-kènè' Masa' mon bâli kèr sapossa'an tanang, ta' bisa, kan? Panèka mastè nèka nèka. Jadi, ta' bisa matè'è dâ' ka hèwan buruwân. Pas ta' bisa aghuna dâ' ka moso jhughân. Dhâddhi, mon umpamana bâdâ moso, èancanè panèka, ta' kèra matè, bhunten. Artèna orèng kafir, masalan. Ta' kèra matè. Dhâddhi, jârèya tadâ' manfaatta. Justru mudarat, jârèya bisa makècèk mata. Lamon marè dâ' ka mata, kècèk matana orèng. Bisa pecca ghighi. Lamon marè dâ' ka ghighi, pecca. Marè pon, panèka. Ponapa sè maksod dâri hadis panèka? Panèka kan, ponapa rè kan hadis panèka? È dâlem aghâma Islam, èbâdâ'aghi musabaqah, èbâdâ'aghi perlombaan. Èsyarè'attaghi justru perlombaan. Tapè perlombaan panèka perlombaan bhârâng-bhârâng sè aghuna kaangghuy peperangan. Dhâddhi, tongghâlla panah-memanah. Sret. Ayo bâ'na ajhâr panah-memanah. Panèka èsyarè'attaghi dâlem aghâma Islam, panèka sunnah panah-memanah. Polana ponapa? Polana panah-memanah panèka bisa aghuna dâ' ka peperangan. Dhâddhi, rèkèna è zaman samangkèn, masalan, è zaman samangkèn, neggu' pistol, ajhâr mistol, ajhâr nèmbak, sret, tok, tok, tok. Panèka penting jhughân. Karena kaangghuy persiapan kaangghuy ngadhebbhin orèng-orèng kafir. Allah Ta'ala adhâbu, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili turhibuna bihi aduwallah." Asiyapa bâ'na, "Wa a'iddu mastata'tum," dâ' ka bhârâng sè èkamampuin bâ'na. "A'iddu lahum mastata'tum min quwwatin," dâri kakowadhân, "wa min ribatil khail," bân dâri nalè'èn jhârân. "Turhibuna bihi aduwallah," bâ'na matako' dâ' ka mosona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, panèka èsoprè kaangghuy sadhâjâna bhârâng sè aghuna kaangghuy paperrangan, panèka èsoprè. Maka dâri panèka, è zaman lambâ', panèka sampè' èterrangaghi neng è dâlem kitab fikih, Kitabus Sabqi war Ramyi. Neng è dâlem kitab fikih panèka bâdâ keterangan khusus tentang panah-memanah, pas nompa' jhârân. Dhâddhi panèka kan bâdâ carana jhughân nompa' jhârân, dhâddhi nompa' jhârân. Dhâddhi sadhâjâna panèka kaangghuy paperrangan. Kaangghuy paperrangan. Dhâddhi panèka èkèngèngaghi, bahkan èsyarè'attaghi kaangghuy persiapan paperrangan. Panèka matlub, èsoprè. Dhâddhi, mon sapanèka rèkèna jhâ' samongghâ silat, silat panèka èsoprè, bo èsoprè. Sret, sret, bâdâ carana silat panèka. Bâdâ gerak-gerikin sapanèka, bâdâ sapanèka, bâdâ sapanèka. Bahkan silat panèka bâdâ jhughân ilmu batinna, bâdâ jhughân ilmu dâlem arè kan. Termasuk panèka, ponapa nyamana? Dhân kaulâ è-SMS-en sareng ghuru bhâdhân kaulâ, sareng Syekh Yahya Quraisy. Ghi' ta' dâpa' sabulân, ghi' kèngèng ollè ngara mon 10 arèyan. È-SMS-en bhâdhân kaulâ, ètanya'in, pertama, Syekh Yahya Quraisy panèka matao du'a dâ' ka bhâdhân kaulâ. Matao du'a, ternyata du'ana panèka bânnè bahasa Arab. Bahasa Suryani, bahasa Indonesia. Duh, mè' pas bahasa Indonesia jhâ' bhâdhân kaulâ. Dhâddhi bhâdhân kaulâ ajâwâb, asalla ta' onèng bhâdhân kaulâ jhâ' ponapa. Ajâwâb ka'dinto sidi bahasa-bahasa sè ta' èkafahamè orèng. Maksod bhâdhân kaulâ rè kan ta' bhâghus rè kan, ya. Pas èjâwâb sareng Syekh Yahya, "Arèya du'ana silat." Wah, ma' tao ka silat jhâ' bhâdhân kaulâ. Dhâddhi dân kaulâ, subhanallah. Bhâdhân kaulâ pas, oh, du'ana silat ka'dinto sè èghi abdhina ta' onèng bhâdhân ka'dinto. Pas Syekh Yahya panèka adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Bâ'na andi' du'a enga' rèya?" Ca'èpon Syekh Yahya. Bhâdhân kaulâ ajâwâb, "Samangkèn ka'dinto sidi," ca'èpon bhâdhân kaulâ. "Samangkèn, detik ini, samangkèn, na'-kana' pondhuk ka'dinto ajhâr silat," ca'èpon bhâdhân kaulâ. Nah, mangkèn teppa'na ajhâr silat na'-kana' pondhuk. Karena khobar-khobar sè ampon ta' saè, ila akhirih, ila akhirih, ila akhirih. Itu khobar ila akhirih bân samacem arè kan. Dhâddhi ka'dinto èajhârin silat. Pas adhâbu, oh, masya Allah. Pas adhâbu, "Engko' bâdâ du'ana kèya." Èngghi dhika abdhina ghi' atanya dâ' ka ketowana, sabâb ketowana ka'dinto ponakan abdhina dhibi', ca'èpon kaulâ. Panèka ponakan kaulâ dhibi', ponakan sapopo. Sè ngajhârin silat. Saiful Hidayah. Dhâddhi, pas terros, "Engko' mènta du'ana," ca'èpon. Dhâddhi bhâdhân kaulâ asorowan dâ' ka Saiful Hidayah. Mangkana pas du'ana panèka, wah, bâdâ sapanèka. Abu, dhâddhi sè kemmerè sè èpèlè ajâ bhâdhân kaulâ. Dhâddhi bhâdhân kaulâ akèrèm coma ka Syekhuna Yahya, Syekh Yahya. Ka'dinto kandel sidi, ka'dinto bânnya' ka'dinto. Ka'dinto coma èatorraghi sabâgiyân coma. Pas Syekh Yahya adhâbu, "Ajâriyâ terrossaghi." Dhâddhi panèka dapat restu dâri ghuru bhâdhân kaulâ, dâri Syekhuna Syekh Yahya. Bâdâ sampè' samangkèn SMS apa. Terrossaghi, pas adhâbu, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum." Ajâriyâ penting. Apa polè neng zaman-zaman masa-masa satèya. Bânnya' fitnah, bânnya' orèng ila akhirih, bânnya' apa-apa rè kan jhâ' samangko. Dhâddhi ka'dinto, panèka teppa'na abahas masalah panèka rè kan. Nèka teppa'na, panèka dhân kaulâ kan maca kitab, panèka teppa'na abahas masalah panèka gitu, bahas masalah panèka rè kan. Kalabân ta' sengaja èngghi teppa'na bahas masalah ponapa? Masalah kifah, masalah perjuangan, masalah, dhâddhi ka'dinto èsonnataghi, èsyari'ataghi. Dhâddhi, ponapa nyamana, silat panèka. Sareng bhâdhân kaulâ èolok, ponakan bhâdhân kaulâ panèka sip panèka. Ya, èolok. Dhâddhi bhâdhân kaulâ atanya, "Arèya dimma'an?" cè' bhâdhân kaulâ. "Arèya dimma'an du'a-du'a?" Wah, ada carèta sè lanjhâng, ka'dinto, ka'dinto, ka'dinto. Bhâdhân kaulâ, "Wah, arèya bingung dimma sè kala jâ'." Oh, ka'dinto sadhâjâ èkabâdâ bân samacemma. Sampè' bâdâ, ila akhirih, pokokna kan bâdâ tegghu jâ' pon ponapa bhârângan. Bâdâ sè nabbhi agheppa' panèka, ancor jâ' pon. Adhu, ampon, pokokna rèng sabhârâng panèka pon. Pon kaangghuy kana'-kana' ngodâ panèka, masyaallah. Cè' sanget, anu panèka. Bi' na'-kana' ngodâ panèka. Kan sapanèka la, kan. Bhâdhân kaulâ lambâ' ghi' kana' lebur makompol-makompol du'a-du'a, asma-asma tèmor bân samacemma bhârâng. Ètolès ka buku. Teppa'na nolès pas Aba kalowar dâri jeddhing. Adhâbu, "Apa jârèya, Cong?" Bhâdhân kaulâ cè' todhusa. Sè ajâwâb cè' todhusa. Wah, ètengghu bân Aba. Apa jârèya, yâ? Wis la. Buwâng kabbhi, yâ. Yâ, bi' engko' èberri'na duwâ' bhâi bân. Sèttong, arè kaangghuy salamet dâri sangajâna orèng. Dhâddhi, apa-apa jârèya kan bân salamet dâri sangajâna orèng. Pas sè nomer duwâ', jârèya salamet dâri kalah olar bân malèng. Dhâddhi ka'dinto pas ènolèssaghi. Èpakon, èpakon. Sè partama, sè kaangghuy salamet dâri sangajâna orèng, بسم الإله الخالق الأكبر، وهو حرز مانع مما أخاف منه وأحذر، لا قدرة لمخلوق مع قدرة الخالق، يلجمه بلجام قدرته، أحمى حميثا أظمأ طميثا، وكان الله قويا عزيزا. حم عين سين قاف حمايتنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، فسيكفيكهم الله السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Panèka bhâdhân kaulâ èparèngè napa? Èngghi rèken la èangghuy rèken. Dhâddhi ta' onèng dâri ka'dimma du'a panèka dâri ka'dimma. Pas nomor 2, عقدت زبان العقرب ولسان الحية ويد السارق بقولي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Onèng-onèng, saamponna abah ampon sèdhâ rèkena, ampon dhân kaulâ ampon towa, èparèngè kètab jhughân sareng abah, nyamaè kètab Al-Ibriz. Dhân kaulâ ma' mokka', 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 pas ternyata mangghi du'a panèka neng kètab Al-Ibriz. Èterrangaghi neng dâlem kètab Al-Ibriz, "ادع بهذا الدعاء ولا تخف أحدا." Ca'èpon sè neng dâlem kètab Al-Ibriz. Du'a bâ'na kalabân du'a rèya, jhâ' tako' ka sapa bhâi, kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maksodda rèken èparèngè salamet. Bahkan è dâlem riwayat èterrangaghi, lamon adu'a, du'a Bismillahil Khaliqil Akbar panèka, lamon ompamana èkabâji'in orèng rèkena, èkabâji'in orèng, panèka pas èbâca Bismillahil Khaliqil Akbar, ètojjhuwaghi dâ' ka orèng sè bâji', pas lastarè maca, pas èbâcaè Ya Wadud 1000, orèng sè bâji' panèka abâli lebur dâ' ka panjhennengngan. Pas rèkena cinta dâ' ka panjhennengngan. Bânnè pas calaka', bhunten. Panèka, justru pas abâli lebur dâ' ka panjhennengngan. Dhâddhi rèkena ètambâi Ya Wadud 1000. Ka'dinto khusus kaangghuy manabi orèng ompamana bâji'-bâji' rèkena tojjhuwaghi dâ' ka ka'dinto, maka panèka bisa abâli senneng. Dhâddhi, ka'dinto ponapa nyamana, kaangghuy rèkena benteng, rèken kaangghuy aghâma Islam, maka ka'dinto èsoprè jhughân. Èsoprè, "ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله." Tapè hokomma èngghi panèka fardhu kifayah. Dhâddhi, lamon ompamana bâdâ ampon orèng, ampon bâdâ sè ajhâr è dâlem masalah panèka, tentara, polisi, ila akhirih, sè ampon lakar ajâgâ kaamanan naghârâ, ampon cokop, sè laèn ampon ta' osa rèkena. Tapè lamon ompamana ajhâr, ajhâr panah-memanah, ajhâr tembak-menembak, ajhâr ila akhirih, maka panèka jhughân bhâghus. Ajhâr silat, ajhâr ponapa. Ca'èpon carètana Kiai Syamsul Arifin panèka sangat ahli dâlem masalah panèka. Dâlem masalah èlmo kanuraganan, èlmo batin panèka, èlmo. لكل شيء أهله. Andi' sabbhân-sabbhân sèttong bhârâng mesthè bâdâ ahlina. Dhâddhi orèng sè ahli ka'dinto, orèng sè ahli ka'dinto, كل ميسر لما خلق له. Sadhâjâna bhârâng maka mesthè èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhârâng panèka. Dhâddhi, lamon ompamana sè penting, panèka penting, panèka penting. Sè penting, du'a panèka sobung kalimah-kalimah kufriyah. Dhâddhi, tadâ' kalimat-kalimat kafir. Lamon bâdâ kalimat-kalimat kafir, maka ajhâ' angghuy. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Bâdâ ca'èpon, ca'èpon tapè dhân kaulâ ta' onèng. Bâdâ ca'èpon kulhu songsang, ya. Panèka, wah, maca kulhu songsang bân samacemma. Panèka bahaya, panèka. Dhâddhi, la, lebbi bhâghus hindarèn jhâ' angghuy. bâdâ panèka ngobâ, naudzubillah, pas ngobâ ayat Al-Qur'an. Samastèna èbâca sapanèka pas èbâca lopot panèka, ta' onèng dân kaulâ ampon kaloppaèn samangkèn. Panèka bâdâ panèka. Panèka bâdâ dâteng dâ' ka compo' atanya, panèka dhâddhi ponapa? Waduh, ampon nèka jhâ' bâca. Panèka bahaya panèka. Dhâddhi maksoddhâ lamon bâdâ du'a-du'a sè panjhennengngan ta' paham dâ' ka ma'nana, maka patao ghâllu dâ' ka orèng sè ahli. Orèng dâ' ka kèyaè, dâ' ka ustad, dâ' ka pasèra, rè kan ponapa ka'dinto, ponapa du'a panèka ampon saè, ampon ponapa bhunten. Lamon ompamana tadâ' kalimat-kalimat kufriyah, sanajjân ngangghuy bahasa-bahasa Madhurâ, bahasa ponapa, rè kan bahasa ponapa, maka panèka ta' pa-ponapa èangghuy. Dhâddhi, lamon ompamana bâdâ bahasa-bahasa sè ta' èkaonèngè ma'nana, maka panèka ca'èpon sè ulama èdhâbuwâghi sareng ulama, lamon ompamana dâteng dâri orèng sè ahli istiqomah, artèna kalimat du'a panèka, du'a bâdâ lafat, bâdâ bahasa Suryani ka'issa', bahasa Suryani, bahasa ponapa, bahasa ponapa. Lamon dâteng dâri orèng sè ahli shaleh, orèng shaleh, orèng ahli ulama, orèng wali rè kan bân samacemma, maka jârèya ta' arapa èangghuy. Karna sè madâteng dâ' ka du'a jârèya orèng sè lakar tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, lamon ompamana orèng-orèng sè ta' ahli istiqomah, maka jhâ' angghuy. Tongghâlla du'a Jaljaludiyah panèka, Jaljaludiyah panèka sadhâjâ bahasa Suryani. Bi ahin, ahujin, jaljalutin, bi halhalat, bân samacem apa-napa ka'dissa' ampon. Bi hashkahish, kaloppaèn dân kaulâ panèka. Coma sè enga' sèttong, ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin. Panèka jhughâ ma'tsur dâri ulama jhughâ. Maka panèka ta' apa-napa èangghuy. Ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin. Panèka bânnè bahasa Arab. Bânnè bahasa Arab, bahasa Suryani. Dhâddhi panèka bânnya' sè ta' ngaonèngè dâ' ka ma'nana. Dhâddhi orèng sè ngaonèngè dâ' ka ma'nana kodhu orèng sè lakar ampon la. Sabâb bahasana malaèkat panèka. Malaèkat ketika bahasa Suryani, bahasa Suryani panèka bahasa sè sakonè' tapè ma'nana bânnya' padâ bân singkatan-singkatan, singkatan ka'dissa'. Padâ kalabân ca'èpon sè ghellâ' Ahma Hamitha Atma Tomitha. Ahma Hamitha Atma Tomitha sè neng è ghi' bhuru neng du'a sè èbâca sareng dân kaulâ sè èparèngè Aba panèka. Panèka Ahma Hamitha Atma Tomitha ma'nana panèka bânnya' lanjhâng. Dhâddhi, jhughâ panèka riwayaddhâghi dâri Walidi bâdâ sèttong orèng ètodhu rè kèna. Ètodhu ponapa rè kan, pas sampè' parkara dâ' ka polisi. Ila akhirih pas acabis dâ' ka Walidi, panèka èpakon maca ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin. Panèka èbâca pas mangkat ongghu dâ' ka pangadilan, alhamdulillah mennang. Artèna sobung salamet, sobung pan-ponapan. Tapè panèka bâdâ carana. Bâdâ carana maca ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin. Panèka èbâca neng nyapèr. Ca'èpon carana panèka, jhâ' rèng pon nyamana carana. Dhâddhi, kodhu neng è lowar ata' panèka. Dhâddhi, bâca adhep dâ' ka kiblat. Panjhennengngan asadhiyâ bâlikèr pèttong bighi'. Bâca ghâllu pasoccè. Bâca adhep dâ' bârâ', adhep dâ' kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin. Ontallaghi ka bârâ'. Ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin, ontallaghi ka tèmor. Ja makhmatin, takhafaqatin, ontallaghi ka dâjâ. Ja makhmatin, ontallaghi ka lao', ontallaghi ka attas, ontallaghi ka bâbâ. Pas sèttong apa nèka? Ja makhmatin, takhafaqatin, makhmatin, faqajin, ya sahin, makhmatin. Nèka sabbhân-sabbhân ngontallaghi serrop. Serrop, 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 pas sèttong panèka, serrop pas kajimat. Mangkat sampèyan dâ' ka Mafai, insyaallah salamet. Dhâddhi kan itu juga ijazah dari Walidi juga. Jadi, Dhâddhi ka'dinto bânnya' rè kennèng du'a-du'a sè, ponapa, du'a-du'a sè dâtengnga dâri orèng-orèng, anggep orèng-orèng katèmoran, rè kan, orèng-orèng sè lakar. Tapè ampon orèng-orèng ahli riyadhah ka'dinto. Orèng-orèng sè lakar ahli riyadhah, sè ampon ta' ngakan 40 taon ila akhir ka'dissa'. Masya Allah, rè kan, madhi, rè kan, du'ana. Tapè pokokna sè penting ta' menyalahi dâ' ka syariat. Dhâddhi, kalimat-kalimatta atabâna, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, kaifiyana panèka sè ta' menyalahi dâ' ka syariat. Na'udzubillah, na'udzubillah, è antarana bâdâ kaifiyah panèka, na'udzubillah, kaifiyah kafir, kaifiyah murtad, kaifiyah na'udzubillah. Panèka, masya Allah, ca'èpon mènabi osèng, osèng ponapa bân samacemma rè kan, sèhèr ila akhirih. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, na'udzubillah, sakèng panèka teppa'na bahas masalah panèka rè kan. Ca'èpon mènabi sè sanget santa' panèka, na'udzubillah, na'udzubillah, sè nèddhâ Al-Qur'an. Wo, panèka kafir, na'udzubillah, ampon. Na'udzubillah. Panèka kèng karo coma pèra' kaparlowan neng è dhunnya sakejjhâ', tapè morop aghâmana, na'udzubillah. Dhâddhi ka'dinto, ponapa nyamana, sesuatu, bhârâng-bhârâng sè ta', ponapa, ta' menyalahi dâ' ka syariat, pas tadâ' kalimat-kalimat sè kakafiran bân samacemma, maka panèka ta' ponapa. Lamon bâdâ kalimat-kalimat sè ta' jelas, ta' paham, maka panèka lamon dâteng dâri orèng sè ahli istiqomah, dâri orèng sè ahli wilayah, ahli orèng saleh bân samacemma, maka panèka kèngèng èangghuy. Tapè lamon dâteng dâri orèng sè ta' bhâghus, ila akhirih ta' bhâghus. Lambâ' panèka bâdâ neng è Podai. Podai panèka, masya Allah, lambâ' panèka ma'ruf. Podai panèka. Mènabi umpamana, ponapa nyamana, duwâ' Podai panèka, masya Allah, panèka. Podai panèka, masya Allah, ma'ruf lambâ'. Tapè ghi' sabellunna maso' tarekat. Sampon maso' tarekat, sobung sama sakalè, pon. Sampè' bhâdhân kaulâ panèka apangghi sareng sala sèttong dâri kapala hojhâghân, kiai jhughân, Kiai Hamim asmana. Panèka è carètana Kiai Fathur Rasyid, kancana Kiai Hamim panèka. Bâdâ Kiai Hamim apa panèka? Panèka apa rèng onèng dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ka'dinto kiai, ka'dinto kiai ca'èpon Kiai Fathur Rasyid dâ' ka bhâdhân kaulâ. Hamim ka'dinto, ghi' ta' maso' tarekat dhi' lambâ'. Ka'dinto mènabi ajhâlân kiai, dâ' dâjâ masalana, ajhâlân dâ' dâjâ. Pas bâdâ olar lèbât neng è lampeddhâ jhâlânna Hamim ka'dinto matè. Dhuluna hebat tarekat. Ka'dinto Kiai Hamim aghellâ'. Artinya ongghuwân kan, berarti ta' ingkar kan. Bâdâ Kiai Hamim bâkto panèka. Pas, tapè sobung pon, yo, ya, yo, col sadhâjâ sobung. Seakan-akan ta', ca'èpon dhân kaulâ ètanya'aghi, "Dâ' remma samangkèn Kiai, sampèyan Kiai Hamim?" Ta' èbher sakalè ka'dinto kiai. Ta' èbher ca'èpon. Dhâddhi saamponna maso' tarekat rè kèna. Ètanya'è sareng bhâdhân kaulâ, "Dâ' remma sampèyan tentang du'a-du'a sè warid dâri Kanjeng Nabi?" Mènabi ka'dinto aèbher. Mènabi ka'dinto aèbher. Mènabi salaèn dhika ta' èbher sama sakalè. Sampè' acarèta dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sampè' abdhina, ya, abdhina timbul tanda tanya, ca'èpon. Panèka makom orèng ajhâlân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampon arè kèna nyepcep dâ' ka ma'rifat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sadhâjâna panèka sobung èbuwâng. Urusan-urusan dhunnya sadhâjâ panèka ta' lebur, bhunten. Panèka makom dâri makomma orèng-orèng as-salikin ilallah, orèng-orèng sè ajhâlân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan panèka èterrangaghi neng dâlem sèttong kètab jhughân, Nèng sèttong sa'at orèng dâpa' dâ' ka makom ka'dinto rè kèna sadhâjâ panèka ta' bhâkal aèbâr kecuali du'a sè warid dâri Kanjeng Nabi. Nabi du'a sè warid dâri Kanjeng Nabi, atabâna dâri para auliya, maka panèka bâdâ èbârrâ, tapè sè warid dâri para auliya panèka è bâbâna sè warid dâri Kanjeng Nabi. Dhâddhi hizib ponapa, hizib ponapa, hizib ponapa, hizib ponapa. Dhâddhi, subhanallah, panèka makom, mereka na makom panèka saamponna orèng èngghi neng è podhâi panèka, masyaallah, rè kèna orèngnga kalabân ikhlas, kalabân mahabbah, kalabân senneng dâ' ka ghuru. Masyaallah, nèng ka'dissa' bânnya'-bânnya' sè angghep hasèl, rè kan. Hasèl, usul, dâpa'. Bân èzahirraghi jhughâ karomah-karomah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'unah-ma'unah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân sabâb adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ ècarètaè Habib Alwi. Bâdâ Habib Alwi, pottrana Habib Alwi Khirit. Ka'dinto, dhân kaulâ toman amèmpè, Kèyaè, ya. Habib Alwi panèka. Amèmpè, kita mèmpè hak panèka, mèmpè hak rè kan, mèmpè isti'nas rè kan. Amèmpè dhân kaulâ matè. È bâkto panèka, orèng nyèyarraghi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habib Alwi bin Fulan Al-Khirit ampon sèdhâ." Kaulâ ngèdhing, Kèyaè. Sampè' kaulâ èpandi'in. Kaulâ nèngalè kaulâ sè èpandi'in. Pas è bâkto panèka, apa acarèta dâ' ka. È bâkto panèka, tanang kaulâ panèka èkosot bân sè mandi'in panèka. Kajâ sè kosot, bân. Pas bâdâ sè ngoca', "Jhâ' jâ-kajâ jârèya sakè'." Panèka èghârâssa sakè' bân kaulâ, Kèyaè. Èghârâssa sakè' ongghu. Sampè' jâgâna tèdung kaulâ sakè'. Sakè', sakè', sakè' panèka. È bâkto panèka, nèka karna amèmpè matè, oh. Ya. Pas è bâkto panèka, kaulâ èbhundu'. Kaulâ nèngalè sadhâjâ orèng sè abhundu' kaulâ. Pas è bâkto panèka kaulâ èsalattaghi. Sè nyalattaghi kaulâ panèka, kaulâ nèngalè, Kèyaè. Sanajjân langghâr panèka possa', sampè' possa' orèng sè nyalattaghi kaulâ. Orèng sè bâdâ neng è dhi-budhi kabbhi kassa' ètèngalè bân kaulâ. Padâ bân orèng sè neng è dâ'-adâ' panèka. Alhasil panèka mèmpè hak rè kan. Panèka lakar erroh, lakar sapanèka rè kan. Erroh panèka manabi alamul arwah kan tadâ' jarak jhâu semma'an. Sadhâjâ rè kan. Alhasil panèka dhân kaulâ èkobhurraghi, jâ' pon. Kobhurraghi. Pas tadâ' kobhurraghi, èdâtengngè malaèkat. Èdâtengngè malaèkat. Tapè ta' atanya, bhunten. Neng è dâlem mèmpèna panèka, ta' atanya, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa man," ta' atanya. Pas ca'èpon, pas èghibâ, "Ayo' bâ'na ro engko'." Pas èghibâ. Pas adhâbu malaèkat, "Bâ'na terro taowa sapa orèng-orèng sè molja, orèng sè bhâjjhrâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè hebat, orèng sè nikmat, nikmat sè wajib, man." Èngghi, ca'èpon sè Habib Alwi. Mangkat, ca'èpon. Pas èbukka', sret. Pas atemmo kalabân orèng-orèng panèka nur, ca'èpon. Ghântheng nur, tèra' cahaya. Pas èdhâbuwi, "Arèya orèng-orèng sè bhâjjhrâ. Arèya orèng-orèng sè nikmat sè ila akhirih, pokokna rèken tadâ' sè è attas arèya." Pasèra panèka? Ca'èpon sè Habib Alwi. Arèya orèng-orèng sè ahli dzikir. Ahlu dzikri. Orèng-orèng sè ahli dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka è antarana sè mèmpè sè, tapè panèka lanjhâng èkabâlâ sadhâjâ dâ' ka bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, alhasil, rèkena dzikir panèka manabi ompamana rèkena lakaran ampon èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bisa dâpa' dâ' ka ngosèr. Zikir panèka manabi èyèssèyaghi dâ' ka dâlem atè, Allah, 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 Allah. Maka neng dâlem atè panèka ampon èyèssè'è kalabân lafaz Allah, maka panèka sadhâjâ sèfat-sèfat sè madzmumah, sè tercela, sèfat lebur dâ' ka dhunnya bân samacemma èlang sadhâjâna. Jadi seperti bhâdhân kaulâ sè acaca, sè acarèta, seperti orèng-orèng ahli podai panèka. Èngghi panèka bânnè karo ahli podai malolo, bânnya' salaèn, tapè panèka sè manonjol rèken sè andi' mizah. Bânnya' panèka dâri man ka iman, dâri man ka iman, man ka iman panèka bânnya'. Mala bhâdhân kaulâ ri'-bâri'in dâteng tamoy panèka ka compo'. Ca'èpon bhâdhân kaulâ, orèng panèka orèng Sumenep, ètanyaè sareng bhâdhân kaulâ. "Abana sampèyan santrèna Habib Muhsin èngghi?" ca'èpon Habib Muhsin Mursyid. Pas ajâwâb, "Bhunten, Kèyaè, santrèna abana panjhennengngan." "Oh, santrèna abah?" "Èngghi." Pas bâdâ Habib Muhsin, Habib Muhsin bin Muhsin. "Kanto Habib Muhsin, carèta'aghi dâ' Kèyaè, dâ' remma abah kaulâ sè aghuru ka abana Kèyaè." Subhanallah, èngghi sadhâjâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Aparèng, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka ca'èpon, bilâ Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan aparèngnga, maka mangkana thariqah panèka rèken jhâlân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka koca'aghi ghâmpang-ghâmpang, koca'aghi malarat-malarat. Tapè bilâ Allah Ta'ala kasokan aparèngnga, panèka ca'èpon ta' sengaja dâri songsongan panèka mangkat kamalemmen dâpa' maghrib dâ' ka Ambunten panèka nyarè langghâr, nyarè mosolla. Akhèrra pas nemmo langghâr neng è bârâ' dâjâ. Abhâjâng. Ghi' onèng dâ' ka Abah jhughân onèng, dâ' ka Kè Ali Wafa rèken onèng, tapè ta' andi' parasaan jhâ' maso' tarekat, jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma, ta' andi' parasaan jhâ'. Ta' andi' kasiyaban, ta' dâ' remma. Ro-moro maso' dâ' ka mosolla, Abah ampon asolat, jemaah sadhâjâ ama'mum, panèka ghi' ta' maso' tarekat panèka, ghi. Panèka pas dâpa' neng è dindingnga ghedhungnga mosolla panèka, possa' lafaz Allah. Allah, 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 Allah. Ai. Pas ngoca' sampè' ka bhârengnga. Ini ma' possa' bân lafaz Allah, ya. Ima, è kemma, ya. Ini bânnya' possa' lafaz Allah. È kemma, ya. Nèka bânnya' possa' lafaz Allah. Panèka ghi' ta' maso', tapè napa Allah Subhanahu wa Ta'ala pon aparèngnga. Lastarè panèka, lastarè salat maghrib. Pas Abah aparèng bola jâ, pon. Tegghu', tegghu', ya. Orèng sè maso' arè kan maso' tarekat. Pokon tegghu', tegghu'. Panèka bâdâ neng pèngghir jhâu. Kan ta' asajjhâ jhâ' maso' tè. Ayo latih bi' Abah. Abah adhâbu, "Ta'al anta ya Syekh." Bahasa Arab. Panèka orèng Sumenep. Mangkat jâ, pon. Adhâbu, "Tegghu' jâ, pon." Dhâddhi, pokon negghu' kèya. Dhâddhi, panèka negghu' kèya. Kalabân ta' sengaja, ta' dâ' remma kan. Pas ètalqin, sampon ètalqin, maka panèka seakan-akan lafaz Allah arè pas ajhâlân dhibi' neng dâlem atè engko'. Allah, Allah, Allah. Terros sampè' sajân paddhâng, sajân paddhâng, sajân paddhâng. Allah, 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 Allah. Pas sampè' engko' dâri Ambunten ka Sumenep nompa' sepèda jâ, pon, bâkto panèka. Nompa' sepèda, ta' èghâressa. Bhidhâ kalabân dâri Sumenep ka Songsongan ka Ambunten ghellâ' lesso paya. È bâkto rèya, pas adâ' rè kan, pas ta' èghâressa. Subhanallah. Dhâddhi ka'dinto, manabi soal ponapa nyamana, soal kenyataan rè kan, kenyataan sè lakar ampon kabhuktè rè kan. Panèka kan kita rè kan acaca masalah bhuktè rè kan. Èngghi orèng sè ingkar, èngghi ingkar, orèng sè ponapa nyamana? Jadi, na', Ridwan. Kato. Dhâddhi, orèng sè ingkar, èngghi ingkar, orèng sè ta' ingkar, ta'. Tapè sè jelas, Kaulâ biyasana kol 11. Mantan kol 11 istiwa. Maka, ponapa rèkana èngghi bhuktè rèkan bhuktè nyata. È ka'dhissa' bânnya' orèng-orèng sè èbuktèyaghi rèkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kebenaran thariqah panèka. Sampè' bâdâ sèttong orèng ingkar jhughân dâ' ka thariqah Naqsyabandiyah, nyamana Kè Su'ud. Setiap orèng dâteng dâri Ambunten panèka èyancan, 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 èyancan. Maka abit-abit pas entar ka Ambunten pas abai'at. Dâ' ka Walidi, dâ' ka Aba bai'at. Molaè dâri panèka, terros pas cè' sennengnga cinta lebur, rèkana pas sampè' majdzub. Sampè' majdzub. Neng sa'at majdzub panjhennengngan mon onèng ghetton. Setiap cacana panèka paparèghân sadhâjâ. Artèna mon ta' kèng orèng èlakar èparèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa, bhunten. Panèka paparèghân teppa' sadhâjâ, dâri ka'dimma sè ajhâr panèka ta' onèng. Entar ka Sumenep, entar ka ponapa, cè' pon bâdâ artèna bhâsana. Entar ka panèka, entar bâdâ artèna panèka. Sadhâjâ panèka paparèghân teppa' sadhâjâ. Panèka kan sèttong, ponapa rè kan? Sèttong tandhâ jhughân rè kan, bahwa panèka, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Pas panèka, èdhâbuin sareng Kè Fathur Rasyid, "Ngala'aghi korè, Od," ya, man. Èngghi maso' ka dâlem. Kalowar pas ngèbâ mardhâ. Ètegghu' bân tanangnga. "Sobung korè kèto, Kèyaè, kèto," ya, man. Tanangnga kèto ta' èkello', bhunten. Mardhâ panèka. Pas toman jhughân ngella tellor. Ghi' massa', ghi' mendidih, ghi' bân samacem. Èkala' bân tanangnga panèka. Panèka wala biduni asma', biduni ponapa. Ta' osa ngangghuy asma', ta' osa ngangghuy ponapa, bhunten panèka. Dhâddhi, panèka lakar ampon, lakar dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan samangkèn ghi' bâdâ Nyai Jauharah neng è dâlem, neng è dhisa, ponapa, Gajam. Neng Gajam è sa'at bâktona ta'-santa'na dzikir panèka, manabi adzikir, maso' dâ' ka dâlem tasè' pokol 3 malem, jâgâ sobbhu. Adzikir neng dâlem tasè'. Allah, Allah, Allah. 2 jam. Ka'imma kakowadhân 2 jam. Orèng sè kellar anyabâ sampè' 2 jam neng dâlem, artèna mon secara akliyah rè kan. Secara akliyah. Dhâddhi, masya Allah, rè kèna èzahirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kebenaran, kabhendherrân, bân bahwa karomah-karomah kadhi panèka ta' èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dâ' ka orèng sè lakar ampon èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parbhidhâna kalabân ponapa sya'wadha bân samacemma, bhârâng-bhârâng sè sulap, istidraj bân samacemma ila akhirih. Sebab panèka jhughân mungkin dâri orèng-orèng kafir panèka jhughân bisa. Karena orèng kafir panèka jhughân bisa ngabbher. Orèng kafir jhughân bisa ngabbher, tapè orèng mukmin panèka pagghun mesthè mennang. Dhâddhi, neng ka'dinto rè kèna sè memisahkan èngghi ka'dinto al-istiqamah. Dhâddhi, istiqamah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka'dinto èbuwâng sadhâjâna. Ta' lebur dâ' ka dhunnya, ta' lebur. Dhâddhi, maksodda mon ghi' ompamana È dhâlem atèna èngghi panèka. Maka dhâri ka'dinto, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili turhibuna bihi aduwwallah." Siapaghi apa'a bhâi bhârâng sè èkamampuin bâ'na kaangghuy anyapaghi ponapa, persiapan kaangghuy anandhingin moso-mosona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ka'dinto taklif rèken neng è ka'dinto. "Walau sya'allahu lahadan nasa jami'an." Mon Allah Ta'ala kasokan, maka yèktèna èparèngè hidayat sadhâjâna, tapè èbâdâ'aghi taklif, bâdâ'aghi paperrangan, bâdâ'aghi panèka, bâdâ'aghi panèka, bâdâ'aghi panèka, panèka sopajâ èpangghi orèng-orèng sè lakar bhender-bhender ajuwang, è dhâlem sè bhunten. "Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna billahi wa hum la yuftanun." Apa orèng jârèya nyangka orèng-orèng sè ngimannaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala pas ètinggalè torot bâriyâ, ta' èuji, ta' èpadâ' remma? Mastè èuji. "Wa la ya'lamannallahu alladzina shadaqu wa la ya'lamannal kadzibin." Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' ngaonèngè è dimma orèng-orèng sè jujur, è dimma orèng-orèng sè lècèk. Dimaksud rèken al-akhdhu bil asbab, ngala' kalabân sebab, kalabân perjuangan, kalabân mèkkèr, ila akhirih, panèka jhughân. Subhanallah. "Wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum." Bâ'na Muhammad ta' ghingsèr salalu nemmo bhârâng-bhârâng sè khainah, sè lècèk, cara lècèk, cara panèka, cara panèka, cara panèka, bân samacemma dhâri orèng-orèng kafir. Jhâ' pernah parcajâ dâ' ka orèng-orèng kafir. Panèka, naudzubillah, wah, politik panèka, masyaallah. Dhâddhi, masalan bâdâ orèng kafir, aghâbâyaghi kabhâghusân dâ' ka orèng mukmin, apa ila akhirih, bân samacemma. Jhâ' langsung dâpa' parcajâ panjhennengngan, jhâ' langsung dâpa' amè' è dibalik panèka bâdâ bhârâng sesuatu sè ila akhirih, ila akhirih. Sampè' èkoca'aghi. Panèka kan jhughân rentetan dhâri, ponapa, dhâri siyasah, dhâri siyasah jhughân rèkenna. Sampè' èkoca'aghi. Orèng kafir jujur, tapè orèng Islam lècèk, kemma bhâghus èkowa. Panèka, subhanallah. Panèka rentetan jhughân dhâri rentetan sala sèttong jhughân siyasah, naudzubillah. Tapè samponna lèngsèr, samponna sobung, adâ' èlang sobung panèka ca'-oca'an panèka. Dhâddhi, selalu waspada, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." Qala, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, ilal marji'i wal ma'ab.